Jan awak lari dari konsep nah. A konsepnyo? Kenali apa yang Anda lakukan dan lakukan apa yang Anda senang. Nabi kito urang cadiak nah, urang santiang. Inyo tu rahmatan lil alamin, lah mambawa rahmat salin alam. Kalau lah mambawa rahmat, lah ka jaleh panutan kito. Kok siang ka dipatungkek, kok malam ka dipasuluah. Dipakai hadis, diikuik sunahnyo. Tapi ingek nah, usah manyambo talampau tangan, usah malangkah tadorong kaki. Nan indak dipabuek di Nabi, usah dilakukan. Baa contohnyo, sasudah solat subuah jan ditambah solat sunat, bid'ah namonyo. Sadangkan bid'ah hukumnyo jatuah ka haram. Usah nan haram ka dikakok nah, subhat jan diawai. Ati-atilah nak, ndak kasadonyo karajo nan elok tu baiak doh. Baa contoh lainnyo, bacarai. Bacarai tu lah elok, tapi ndak baiak. Pekerjaan yang halal dimurkai Allah. Makonyo nak, banyak-banyaklah baraja, rajin-rajinlah manyimak, kueklah batanyo ka nan tahu, nak yakin-yakinlah baguru ka nan pandai. Supayo wad dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah, wa qina azabannar. Salamaik awak di dunia nak, salamaik awak di akhirat. Tainda awak dari azab api narako. Amin, amin, ya rabbil alamin. Nan katigo nak, kato pusako. Baa nan kato pusako, yaitu kato nan tak dapek dimungkiri, nan nyato-nyato, nan baraso, nan mamakan, nan barupo, nan baliek, nan babunyi, nan badanga. Kok itam nyato kudarang, kok putiah jaleh kinantan. Kok mamaek nak manuju bari, tantang bana lubang ka tambuak. Kok malantiang manuju tangkai, tantang bana buah ka rareh. Kok manabang manuju pangka, tantang bana batang ka rabah. Tantang sakik lakek ubek, tantang aia lakek tubuah, dikapua-kapua lakek parmato, usah diasak ka nan lain. Makonyo nak, kameh-kameh lah mangauik, putuih-putuih lah mancancang. Kok bajalan tatap lah di nan pantah, baitu juo bakato tatap lah di nan bana. Bana manuruik aluih jo patuik. Baa nan aluih nak, baa nan patuik, nyo ayah tarangkan nyato-nyato, simakkan bana jaleh-jaleh.